Güei voi falavos de les faves, porque non sé si vosotros pensáis que vienen directamente en paquete. Hai veces que, como veis, hai que pedir ayuda al güelu. Hai llevalos ahí a ponelos a la máquina a cabruñar. Y cabruñar ye hacer que esto estreche, pa sacar más corte. Buenes, güei tamos otru capítulu más equí na casería. Güei tamos nel piteru. Ya ta. Güei vamos falar de cómo cortar maíz y picalo pa dá-yoslo a les vaques. Que yá van elles de buena gana pa la cuadra. Vosotros, cuando compráis lleche nel supermercao que vien nun brick, ¿sabéis d'ónde vien? Bueno, pues la lleche vien d'equí. Y si no podemos cuchar, a ver qué tenemos que facer con ello. Porque como no lo llevemos a vuestra casa o lo metamos en una zarzuela, esto que tengo na mano ye una botella de sidre casero. Hasta que empiece a echar la sidra. ¿Qué pasa, guapa? ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Qué? Y que sepáis que esta ye la tranquilidá y la buena vida.